Bienvenue dans ce guide technique sur le Alienware. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Alienware fait un bruit bizarre, cela peut être le signe d'un problème avec le ventilateur ou un composant interne. Ignorer ce bruit peut entraîner une surchauffe et des dommages irréversibles à votre système. Il est donc crucial de traiter ce problème rapidement pour éviter des réparations plus coûteuses. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'une pince, d'un nouveau ventilateur et éventuellement d'une pâte thermique. Assurez-vous d'avoir également un bracelet antistatique pour protéger vos composants. Tout d'abord, pour ouvrir votre Alienware en toute sécurité, commencez par éteindre l'appareil et débrancher tous les câbles. Retournez-le et retirez les vis qui maintiennent le panneau arrière. Ensuite, soulevez délicatement le panneau pour accéder aux composants internes. Une fois à l'intérieur, localisez le ventilateur, qui est généralement situé près du processeur. Vérifiez s'il est bloqué par de la poussière ou s'il a besoin d'être remplacé. Pour extraire le ventilateur, déconnectez les câbles avec précaution et retirez les vis qui le fixent à la carte mère. N'oubliez pas de noter le type de vis pour le remontage. Appliquez une force modérée pour ne pas endommager les composants voisins. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois le nouveau ventilateur en place, reconnectez les câbles et remettez les vis. Avant de refermer le panneau, vérifiez que tout fonctionne correctement en allumant votre Alienware. Si tout est en ordre, replacez le panneau arrière et fixez-le avec les vis. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, veillez à nettoyer régulièrement l'intérieur de votre Alienware et à éviter de l'utiliser dans des environnements poussiéreux. Assurez-vous également que le système de ventilation est toujours dégagé. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.